live-ot. Iyen olode Myanmar Buddhist Temple, Pagoda. Ei pagoda bo dol. Uttor Pradeshot Myanmar Buddhist Temple, Pagoda. Myanmar Buddhist Temple, pagoda bo. Video banenei degongor. Aja gorong bekkunottun gom lagibo. Myanmar Buddhist Temple, pagoda bo. Sroddha utponno oi. Koti koti tenga horoj gurinei ei pagoda un tara Burmattun olode enei. Baney don guri. Ekkene video banenei degongor. Juni mo YouTube channel-lo gom lagede oi, doye gurinei bekkune subscribe guri diba mo YouTube channel-lo. Ekkene mui degongor aro. Degong. Myanmar Buddhist Temple ene. Ene degong, aja gorong bekkunottun gom lagibo. Video bo Myanmar Buddhist Temple. Ibe olode pagoda bo. Uttor Pradesh odi olode pagoda bo age. Indi sajenei toyon tara. Buddhist temple. Pagoda bo. Mane purelo. Aro dibarotte mui olode edu Myanmar Buddhist Temple pagoda bo berelungi. Gelle dagot olode edu royong mui. Sroddheyo Reboto Mahathero bhante loge ene. Te e dagot olode mui Gyanajyoti Mahathero bhante loge olode bera ecchong aro Buddhor tirtho sthan, pobitro jagani berebatte ecchong. Aja gorong bekkunottun gom lagibo. Buddhor pobitro jagani olode mui gurongor. Nepalottun olode helle olode ecche ami. Ecche aro. Ekkene mui degem Myanmar Buddhist Temple. Pagoda bo iben. Ekkene mui degem mui ekko. Market-ot jempai. Iyen olode nigili ecchong mui Myanmar Buddhist Temple-ottun. Myanmar Buddhist Temple. Aram lage. Myanmar Buddhist Temple eni. Ekkene mo live-an iddur porjonto degene sej guri dim.